に向けての手応えっていうのはどうでした？ So, how do you feel right now? Now you're trying to the third time, the championship. I mean, to get the belt. So, how much are you motivated right now? Are you confident? Yeah, of course, I'm very confident. Yeah, it's a long story, but we all know the story. That I want to be a legend, and this opportunity is now, very great. The chance is great, big, that I can be champion for the third time in a row. Not in a row, but for the third time. So it won't be. It will be history if I win. Yeah. So I feel very motivated. 手応えというかですね、自信は十分ありますし、やっぱりここまでの道のり長かったと思ってはいるんですけれども、やっと最後、こう締めにかかれるかなという感じで、そのマックスの、歴史を見ていくと、3回王者を取った選手はいないので、やはりここで取ればですね、その歴史にですね、名を刻むことできますし、やはり今後でもですね、マックスの中での、伝説の選手じゃないですけれども、やっぱりいつまでも覚えていられるような選手になっていくと思いますので、そういうチャンスっていうのは絶対なかなか巡ってこないと思うんですね。なので今回本当にチャンスが巡ってきたと思ってますし、で自分には十分その、可能性があると思ってますので、絶対に取りに行きたいと思ってます。長い道のりって言われてましたけど、今のこのシステム、3回に分けるシステムっていうのはどうでした？ From the very beginning of the K1 Max system, we've been changing quite a lot, and then this time, for this year, we have kind of divided three, different events to 1684. System. Yeah. What do you think about this system? Is it good for you or bad for you? Yeah, it depends how your fight will go. If you have a tough first fight, then you will get the chance to get a lot of injuries, and if you won't have a lot of injuries, and you will have a KO in your first fight, then it will be an advantage, or else it won't be an advantage, and it's getting harder and harder if you have to fight 3 times. If you have to fight 2 times, yeah, it will be lesser, less tougher. So. But with this system, you can always fight with a fresh condition. That's true. Yeah. So you have a typical different kind of fighters. And one fighter can handle the injuries very well. The other one can't. So I think for me, I think that I am a typical tournament fighter, and I can handle the injuries very well. So for me, it's not a big loss of the final 8 to fight in a final 8 tournament. But the advantage is there too for me also. So if I have lesser injuries, for me it's also an advantage. 3回に分けるシステムとなりますと、毎回フレッシュな状態で試合をすることになるので、それはメリットだと思っていると。ただ自分っていうのは、考えてみるとトーナメント向きのファイターなので、そのトーナメント向きっていうのは怪我をしていてもそれをうまくカバーしながら戦えるタイプの選手なので、トーナメント1日に2回とか3回やったでそれなりの自分にはメリットはあったと思うと。ただかといってじゃあ今回メリットが全くないかというとそうではなくて、やっぱり一つ一つの試合に全身全霊準備ができますし、やっぱり全てを出し切って戦うことができるので、それはいいかなとは思っています。バカオ選手の試合、多くの選手が言うには彼らが消耗戦をする。かなりダメージを負うんじゃないかと見てるんですけど、どっちが勝つにしても、彼としてはどういう試合になるかなと思ってます。Many people predict the fight, your fight against Buakawa will be, it's kind of very difficult to predict who's going to win because both of you are very great fighter. But anyway, both of you will have kind of very kind of damage, and they will be kind of go to the distance. So kind of worn up. As you move to the next, the fight. So, what do you think? Do you think gonna be kind of knockout fight or kind of go to the distance by the decision making? Lose a lot of stamina. Like the people do. For us, it's also
very difficult to predict. I cannot predict it, but KO can happen every second. Yeah. And yeah, we know each other very well. We see each other fighting. We had 2 fights before against each other, and so we know each other very well. So it's difficult to predict, but yeah, I'm not looking forward to that. If I'm not thinking about that.確かに皆さんが言うようにどちらが勝つかっていうのは難しいし、自分もそう思っていると。試合内容に関してもどうなるかわからないっていうのがあると。やはりそのお互い結構知り尽くしている部分があるので、どういう試合展開になるか知ってるがゆえに長くなってしまう可能性は十分にあると。ただかといって KO は必ず出ないかというとそうではないと思いますし、お互いにその洗練された技術がある中でうまくタイミングを捉えて、意外に KO が出てっていう可能性もあると。なので、なんていうの、自分としてはその試合内容がどうなるかって今このタイミングで考えるよりは、本当にとりあえず勝つことだけを考えて試合をしたいと思っている。ペトロシャン選手ができれば延長3延長ぐらいまで行ってね、ダメージを負ってくれって言ってたんですけど、それについてはどう？ You know, the Russian, he's on the other side of the bracket, and he's hoping that either of you kind of having a lot of damage and worn up, losing stamina and then going up to the the final match, because that would be good for Russian. Yeah. So, I think everybody wants to Yeah. have that, of course. Yeah. So I have to admit it, yeah, that he's right. yeah. Of course, I hope that Yamamoto will hurt him too. 確かにそのトーナメントを戦うってなればそういうふうにペトロシャン選手に言うのも無理ないとしょうがないと思いますと。ただそういうふうにならないように努力はしたいと思いますし、逆に自分も、そうペトロシャン選手がそう言うんだったら山本選手にぜひとも頑張ってもらって相当のダメージを負わせてそれで上がってくるようにと自分は逆に期待をすると。ちょっとこの質問は難しいかもしれないんだけど、若尾選手と戦うのとファイナルどっちが難関だと自分では思ってるんでしょうか1回戦ブラカウトしたりすると若尾戦かはいファイナル、どっちかと戦う。It's kind of very difficult question to answer maybe. For you, which will be a more kind of difficult fight? Just fighting against a workout in the first round in the tournament, and also fighting in the final match. I don't know against Russian or you don't know, but which will be more kind of tough and difficult for you to handle? It doesn't matter. Like I said before, if you want to be the best, you have to beat the best. It's a cliche thing. A lot of people will say that, of course, but it is. It's the truth. どちらが難しいとかっていうそういう問題ではないで、やはりトーナメント戦う中でやっぱりどんな状況でもベストを尽くして勝たなければナンバーワンになれない、それがもう当たり前のことで、もうそれ以外の何者ではないので、その1回戦が難しいとか決勝が難しいとかっていうことではなくて、全てを含めて勝って初めてトーナメントを制すっていうふうになると思いますよね。さっきの記者会見でもよく言われてたんで、やっぱ正人選手と戦うのとかって言われていることについては、こうストレスにはすごくなってる。During like a press conference on also the interview right after that, somebody asked you, about the fighting against Masato on the 31st, but of course you have a big fight ahead of you, so it's kind of bothering you. Is that people asking you, oh, are you gonna fight with Masato, and Masato thinking blah blah blah, like It's not bothering nothing me. to do with the tournament yet. So you're right. So I won't answer any questions about Masato because it's not the priority now. For now, priority number one is now the tournament, to winning the tournament. After that, we have to see. 確かに正人選手に関していろいろ聞かれますけれども、先ほどのインタビューでも答えたように今回の試合に関しては全く関係のない部分になりますので、やはりそういった部分で聞かれても答えようがないし、答えるつもりもあまりないと。やはり全てが終わった後に聞かれるのであれば考えることはできると思いますけど、ストレスとかイライラするってわけではないですけれども、答える必要がないんじゃないかと自分には思っている。ちなみに年末年始の予定って今どういうことを考えてますか？
But just out of curiosity, okay, just just we kind of 戦うとはいけないです。 interesting, about the schedule, about your schedule, on the okay. 31st, It Okay. doesn't matter whether you fight or not. Just do you have any particular plan or do you have kind of open schedule? My plan is to win K1 Max 2009. That's my plan. I'm not looking forward to the future. The important thing is to get a champion. やはり今回のトーナメントの勝つというところまでしかスケジュールは立てていないので、その後どうなるかっていうのは全く未定だと。空いてるとかもう埋まってるとかっていう問題ではないですねと。いや毎年その家族と一緒に暮らしてたと You 思う。 wanna look in the future. I won't. 僕はすごい刹那的に生きているので、一日一日その日をこう一生懸命生きているタイプなので、先は見てないと。 Till Monday. But And time stops. usually you have kind of plan, spending time No. with family. But Yes, of course. this time you're not thinking about I'm the head spending yet. time with my family まあ for sure. 可能性があれば家族と過ごすかもしれないですけれども、本当に今は今日のことは今日、明日は何が起きるか分からないというふうに思ってるので。 Life stops after Monday. When it's Monday, time stops. And 本当に月曜日になったらそっから考える。そこから考えますと。それまでちょっと分かんないと。じゃあ家族にも何も言ってないですか？年末年始の予定。なんでそんな聞くんですか。You don't even discussion, huh? talking about about the schedule on the New Year's Eve with your family. Yeah, Even with but your I family, won't. I won't want to talk about my schedule. My schedule is bull count. まあ全てに関しては、ブラガオ戦が終わった。はい。